set. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. La u folaunga mai ana mua A tō mai ki munga matangi mawha A e alo pea i luma lo tasa A se ia taunu le me o so ele la. Alo, alo, alo lau fo e taunu ulo ufa a moe moe. Alo mai. Alo, alo, alo lau fo e se ia ta nuulo ta wha moe moe. Ou te fiafia lava e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa lou atunuu pele. I lenei foi taeao liugalua Samoa e o le ta mafutaga, ia ua ioe ma talitonu la outou auauna lenei o Papalii Fio i Vaa, taula mo le lua ma le ta polokalame faifaipea, le Tamupaua ai le Polago, a o lo o i ai pea le taitai alofa ma le taitai tama o le Atua o Sapaota i le soifua folau o oe Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. I lenei itula o le taeao liugalua ma le ta faletoso Samoa e, ia, i le ta polokalame tau ia ina ou faapea atu, a, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga Samoa e lou atunuu pele le gata i totonu o Samoa o lo o faapena ona po ai le fala ma ula mai le mulila i le paia o le tatou atunuu i aiga ma o latou tama, o tama foi ma o latou aiga. Ia ae tainane foi le usuga, le usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. I ona paia faale-Malo, paia faale-Talalelei, a se ua malo, malo le pale ua malo le folau soifua. Ou te fiafia foi ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa lou atunuu pele. I itu e fa o le kelope nei, o lo o faapea ona saili malo ai ma ai taumalele ma nopiai ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Mai totonu o Niu Sila nei o lo o faapena ona molitai atu ai le ta polokalame i lau tapuaiga Samoa e, i tupu ma ee, failauga e le gata i lea o faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua o alo ma fanau i totonu o Niu Sila nei, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i Ausetalia. Ia, e le gata foi lea, ia, o le Malo tele o Amerika, i itu e fa o le kelope i le atu Asia, le atu Europa, ia, aemaise le Vasa Pasefika. Samoa e, malo le pale, malo le tauatai, malo le malaga manuia. Afifio maia ma tala mai aao i le paia ma le mamalu o oe Samoa e lou atunuu pele i maota nei. Ioe, se i toso lo ta fala. Avatu i lau faafogafoga tapuai se motugaafa ma se motugamanatu o la outou auauna. Ia, ua ou manatu e faapena ona logologo puialii ai oe Samoa e ma lau tapuaiga i lenei taeao liugalua ma le ta polokalame faifaipea, aemaise o le faaiuga o galuega fai i lenei vaiaso sa Samoa e. A usi maia lau faafofoga. Ioe. Atonu Samoa e ua e silasila ae i le autū o le lauga faatamupaua ae le polago mo oe Samoa e ma lau tapuaiga i le Aso Toonai lenei, aso 27 o le masina 11, tausaga e 2021 lenei. Ia te au nei, i totonu o Aotearoa nei, o le autu o le talaaga, a se ua suipi foi le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ua suipi. Tulaga e pei ona tusia atu ai ia le laina i ona upu ma ona mataitusi, faafetai, faafetai. Ae ao i lau Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa ma le Pasefika, le Aiga Kapeneta ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua ma le aulagolagosua i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e ao ona tatou momoli lapalapa o Malo i le Atua o Sapaota. O le viiga ma le faafetai o le faamanu i le Tama o i le lagi, auā ua iu ma tau lau o faamoemoega sa faapena ona lupe i tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga a le tatou atunuu i Samoa ai i le aso ua mavae atu, le aso ananafi. Ioe. E talitonu Papalii ma le tatou polokalame Samoa e lou atunuu pele, ia ua logo faatutuila. Ua logo i logo a lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga a itumalo e ono i Tumua i le aso ua mavae lemu atu. Ioe. Ma ua manino ai foi i tulaga e pei ona i ai ia lea tausinioga ma latou tapuaiga la outou tatalo Samoa a ua suipi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ua faapena ona tulai mai ai, ia, ua, e ui lava o lo o tatou talia ia tulaga e faapena ona toe tolaulau ai le faaiuga tonu ma le sao i lau tapuaiga Samoa i le aso Gafua o lo o muamua nei, ae ua manino lava le tatou polokalame e pei lava ona tuualaga pea Papalii i la outou tapuaiga lou atunuu pele. Ioe. Ua manino tulaga e pei ona i ai ia le aso ananafi. O le a tele i ai se faamatalaga a Papalii mulimuli mai. Ae tau lava Samoa e lou atunuu pele, ia, o le aso foi ananafi le matau atu i tulaga e pei ona i ai ia nofoaga faapena ona tapuvaetasi i ai ia vaega tetele e pei ona ou taua i le ta polokalame Samoa i le Aso Tofi na se i mavae atu nei, a, se o le paga mamafa, a, this is called heavyweight match i le tulaga e pei ona i ai, ia, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, aemaise foi o le Hero PP. Ia, na matauina le faatumulia o tulaga e pei ona i ai ia le nofoaga autu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma tapuvaetasi i ai le latou fuafuaga fai i le latou nofoaga i Vaitele i le aso ananafi ma le po anapo, aua le tapuaiga. Ia, e le gata foi lea, ia, o le tapuaiga nonofo a le Itu Agai, ia, i le susuga i le Tuilaepa, ia, aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le Hero PP, po o le Vaega Faaupufai latou te puipuia ia le aiatatau a oe le Samoa ma a'u le Samoa i lo latou nofoaga i Sogi e pei ona faaigoaina o le nofoaga i Petesa. Ioe. Ae o le mea na matauina Samoa i tulaga e pei ona i ai ia, ia nofoaga e lua i le aso ananafi ma le po anapo, ia, o le itu o le pati ma le po, o le alalaga ma le fiafia, o le momoli o le faafetai ma le viiga i le Atua, ina ua tau lau o faamoemoega. E mafua mai ona o le faaiuga. Ua tusi aao i ai le paia ma le mamalu Samoa e i ona tupu ma ona ee. Ioe. O failauga e le gata i lea o le ituvai o tinā ma tamaitai o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia aemaise foi o le malosi o itumalo ma afioaga o nuu e pei ona faataunuuina ai ia le faiga filifiliga i Tumua i itumalo e ono o Samoa. Ioe. I le tulaga e pei ona matauina ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le agaga o le faafetai. Na latou fusifusi ai ma feofoofotai i tulaga e pei ona i ai ia le tulai mai ia, o sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faapena ona latou momoli ai laau ma lapalapa o Malo i le tapuaiga aemaise o le faamanuiaga a le Atua i le lagi. Ioe. Sa faapena foi le matau atu a le tatou polokalame Samoa e, ma lau faafogafoga tapuai, ia, i le tulaga e pei ona i ai ia le nofoaga o le HLPP i Petesa i Sogi. No latou momoli foi lapalapa o Malo i le Atua o Sapaota e ala i faigalotu o le pepese i viiga o le Atua, ia, ma foi lava le viiga o le Atua. E ui lava ina le taligofie, e taligata. Aua o le upu moni Samoa e o so o se fusuaga ma so o se tauvaga, o so o se taaloga, e tasi lava ia lagona sa faapena ona i ai, ia i ai le manumalo. Ia manumalo i se tulaga e pei ona faatinoina ai ia se koleniga, ia aemaise o sauniuniga, ia, a so o se tagata taalo. E faapena tulaga i le matau atu, ia, a Papalii nei ma le tatou polokalame i tulaga e pei ona i ai ia nofoaga, ia, a nei pati tetele e lua i upufai o le ta faigamalo Samoa. Ia, na ou matauina ia tulaga e pei ona i ai ia le faafaletui a le HLPP lo latou taitai, ia aemaise foi o le paia ma le mamalu o tupu mae ua filifilia ma tofia i lea foi Vaega Faaupufai sa tulai mai i le 40 tausaga, 23 tausaga sa faapena ona tatou tofia ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi e avea ma Palemia o le tatou atunuu. O le a le mea sa o loimata o le faanoanoa. Ua maitauina ia le tutulu o nisi, ia, o sui sinia, o le au matutua, o le tapuaiga a le HLPP. Ua salalau foi i ata i tulaga e pei ona i ai ia fesootaiga faaneionapo, a, talofa i le tapuaiga. Talofa i tulaga e pei ona mafatia ai le loto ma le mafaufau. Ia, na maitauina ai, pei o le sui a se tasi mai le motu tele o Salafai, i le afioga ia Lautafi, ia, soia ia, o aga ia o le taaloga. Ia, pei lava ona tafai atu Samoa i le tele o taimi o le tatou mafutaga, o so se taaloga ma so o se sauniga a se au i tulaga o taaloga tetele ma fetauiga tetele o le lalolagi lenei, aemaise foi o upufai o Malo, e ao ona tapena sauniuni i tulaga o le a faapea ona oo i ai le se faaiuga mulimuli mai i le manumalo po o le faiaina ia talia lava. Aua foi o le upu a le atunuu Samoa e le mua pea ni maa. E le mua uma ni vaa i se tuuga. Ioe. Tulaga la e pei ona i ai, ia, ua taatia i ai ia le faaiuga mai le aso ananafi, aso 26 o lenei masina e pei ona tupoina e le ta faigamalo, ia aemaise le tapuaiga nonofo a Samoa e le gata i totonu a o fafo mai ia Samoa potopoto i tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga ma le faiga palota i Tumua i itumalo e ono o Samoa. Mai le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo ua manino le mata o le vai. Ioe, i tulaga e pei ona i ai. Ae pei lava ona silafia Samoa e. O nei itumalo uma e 67 i le motu tele o Salafai ia Falealupo. Ina ua maea ia le faiga filifiliga tele a le tatou atunuu i le aso 9 o Aperila 2021, sa faapena ona tumalo mai ai ia sui o le HLPP. Ioe. I tulaga e pei ona i ai, ona faapena lea ona toe luitauina i tulaga o faamasinoga, lea na mafua ai ona toe filitagaga le tofa ma le faautautaga i itumalo nei e ono i le aso ananafi. Ioe. Ae pei ona ou taua Aleipata Itupa i Lalo, ia, o le tasi lenei o itumalo ua tausaga ona tulai mai ai o latou sui latou te lagolagoina ia le HLPP ma le susuga ia Tuilaepa. Peitai ane o le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le fetalaiga ia Faleomavaega Titimaea Tafua, ia, po o le afioga foi i le Gafatasi ia Fuimaona. Ia ua faapena ona tulai mai ai ma manumalo mai ai i se manumalo i le fuainumela o i latou sa latou lagolagoina ma palotaina i le 1026. A, o se numera tele. Ioe. O se tasi o tausala mai le HLPP sa faapena ona la ua tauva ai i tulaga ua lava le nofoa o Aleipata Itupa i Lalo, ia, le afioga ia Fagase Alii. Ioe. O le sui tausala lea o le HLPP, 905, 594 palota sa ia na ia maua. I le aotelega e ui ina tatalia tulaga e pei ona i ai le Aso Gafua Samoa ai, ua mautinoa. E le toe fesiligia le tulai mai o le fetalaiga ia Faleomavaega o le sa avea ma faiaoga o le Manu Samoa taitoafitu na ia siia le manumalo o le ipu o taaloga o le lalolagi i le taitoafitu, aemaise foi sa avea ma faiaoga o le toa 15 o le taautele le Manu Samoa, a ua mautinoa le sui o Aleipata Itupa i Lalo, faamanuia le Atua i lau fetalaiga Faleomavaega Titiula Tafua. Ia. I le atu Falealili Samoa e, ia, e le i toe po ma le i tulaga e pei ona i ai e lua sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Utasi sa tauva ai. Ia, ae tasi mai i le HLPP tulaga e pei ona i ai, ia, lea foi Falagamaea i le atu Falealili numera 2 po o Sasae. A, ia o lele ua tulai mai ai le fetalaiga ia Maiava Fuimono i tulaga e pei ona i ai palota na ia maua 537. 537 tulua i ai le sui o le, fa, a, o le HLPP, ia le afioga ia Leleimalefana Fonti i palota e 372. Ia, ua mautinoa foi ia le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i tulaga e pei ona i ai le tauvaga i le itumalo o Falealili. Ia, i le itumalo o Safatalua, ia, a, tasi lea fetauiga e pei lava ona ou talanoa ai Samoa i le aso Lua ma le aso Tofi o le vaiaso sa lenei i le tatou feiloaiga e le faigofie ma e tulata. Ioe. Peitai ane ua alualu suaga o le vaatele, ia ua tasi foi le faafifiga i le sailiiliga, ia ma le moe manatunatu foi o lea itumalo ua latou lagolagoina ai le afioga ia Laumatiamanu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ua tulai mai i tulaga e pei ona i ai palota sa ia maua e 849. 849, ia, ae o le afioga ia Lonuteo, o le sui o le HLPP 731 palota sa faapena ona maua e le sui o le HLPP. Ioe. Sa mo ai se tasi o itumalo sa faapena ona manatu le toatele e mamao ai ia le sui o le HLPP, ia le afioga ia Tuisa Tasi Patea. Aua foi e le fou le afioga ia Tuisa, le alii loia i tulaga e pei ona i ai upu fai o Malo. Ioe. Tulaga sa faapena ona tulai mai foi i le paeaiga i le 2006 agai i le 2011, ia, sa tauva i le tatou palota tele, ia, ma manumalo ai, peitai ane, a, sa faapena ona toe tuu i tua le taaloga a le aualii lea, lea la na matuai popo ai i le aso ananafi, le afioga ia Tagaloatele Papalii Poloa, ia, ma le afioga ia Tuisa, ma ua tasi ai le faafitiga i le itumalo o Sagaga Ave lo latou lagolagosua i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le afioga i le Tagaloatele Papalii Poloa. Ioe. Tulaga o palota sa faapena ona mauaina e le afioga ia Poloa 1001 154, Tuisa tasi Patea i le na o le 731. E le toe fesiligia foi ia le nofoa o lea foi itumalo. Ioe. A itumalo Samoa e lua o lo o faapena ona manumalo mai ai le HLPP i le taimi lenei, ia, o Sagaga 2. Tulaga e pei ona tulai mai ai, ia, le fetalaiga ia Maulolo Tavita, o le sui o le HLPP ma palota na ia maua e 613. Ioe. Tulua atu i ai le fetalaiga ia Faalogo a, mai le afioaga o Malie, e 566 palota sa ia maua. Ioe. I le itumalo lea Samoa e toatolu sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi sa tauva ai. O le fetalaiga ia Fata Meafou ma le fetalaiga ia Fata Ryan. Sister. Ia, aemaise foi o le fetalaiga ia Faalogo Ivan. Ioe. I le matau a le tatou polokalame, a o agai mai tulaga e pei ona i ai ia fuafuaga fai a lea foi itumalo, na ave i ai le tuualalo a le Taitaifono, aemaise o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, i nei foi toa o lenei itumalo i le latou finauina o tulaga e pei ona i ai le nofoa o le latou itumalo. Aua o le mea manino Samoa, a, ana seanoa e lelei ona faatalanoa nei sui ma ave so latou lagolagosua i se tasi o i latou, e le fesiligia le manumalo a'ia'i ma le mamao e tatau ona tulai mai ai ia le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e fua i palota sa o latou maua. Faafofoga foi oe Samoa. 566 palota lea na tulua ai ia le fetalaiga ia Faalogo Aiva. Ioe. 440 palota sa faapena ona mauaina e le fetalaiga ia Fata, Ryan Sister. Ioe. Ia, aemaise foi o Fata Meafou, 261 palota. Ae faafesegani mai e ova afe tulaga e pei ona i ai le lagolagosua a le itumalo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Afai la o lea tulai mai ia le fetalaiga ia Maulolo Tavita i le 613, ia faatasi ai foi ma se tasi foi o sui, le afioga ia Faamausili sa faapena ona tauva foi i lalo o le fua a le Hero PP i lena o le 296 palota sa faapena ona latou mauaina, a e le fesiligia na o le 1009 palota na tuufaatasiga e le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ioe. O lo o talia tulaga e pei ona i ai i le aso Gafua i le itumalo lenei o Sagaga 2 Samoa e ma lau tapuaiga. Aua e foliga mai e fai si tele o palota sa faapena ona faatinoina i le aso Lulu na se i mavae atu nei. Ioe. Ma i ai la le talitonuga ma le matega a le tatou polokalame, e pei lava ona ou taua Samoa e, o le ono lenei Tumua e manaomia uma e tulai mai o sui uma o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou talia, lupe o mau, ia i tulaga e pei ona i ai Sagaga 2 i le aso Gafua Samoa. Ai le tauvaga i totonu o Aana 2, le afioaga o Fasitoo-uta, a E matautia lea foi fetauiga Samoa e aua e na maitauina, a, e toafa. Ioe, e foliga mai e toafa ia le au boys sa faapena ona latou fetaui faatasi, ia ma le tausala foi o lea itumalo, le afioga ia Lolo Matauama Eseta. Ioe. E ui lava la ina tulai mai le sui o le Hero PP, le afioga ia Aiono Tile, i tulaga o palota e 368 sa faapena ona faamanuiaina ai lona taumafai tulua atu i ai le afioga ia Lolo Matauama o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi 359 palota sa ina mo. Na o le iva lava. Na o le iva lava palota o lo o faapea ona manaomia i tulaga e pei ona i ai le faitauga lona lua pe sili atu foi, ma o ina e i ai foi le matega a le ta polokalame Samoa. I tulaga, ia, e pei ona i ai le filifili mafai a Analua. Samoa ma lau faafogafoga tapuai e pei lava ona ou taua i le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i le aso lenei. Yeah. Fast, you did it. Yeah. Ua e suipi faafia. Yeah. Momoli laia lapalapa o Malo i le Atua o Sapaota. I le talitonuga o le ta polokalame Samoa e, e pei lava ona faatinoina ai ia le anapogi ma le nofo tatalo a le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e le gata i totonu o Samoa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi a o fafo mai o Samoa i le lagolagosua. Ioe, sa faapena ona tatou tuuina atu ai pea i luma o le Atua o Sapaota i outou finagalo mo tatou lagona. I le aso Gafua o le Asau nei, o le a i ai le suiga tele i tulaga e pei ona i ai itumalo e lua lea ua faailo i le taimi nei o sui o le HRPP o lo o manumalo mai, ona e manumalo lava i se toe inisi lava o tulaga e pei ona i ai ia le tauvaga. Ioe. Ia, o se vaaiga aoaotetele lea a le ta polokalame Samoa ma lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai i le faiga filifiliga a le ta atunuu i totonu o Samoa i Tumua i le aso ananafi. E manatua foi Samoa e lou atunuu pele. A. Na ou taua i le Aso Tofi ma le ta mafutaga ua maea ona faaemo e Falealupo ia le uila ia a Tumua i tulaga e pei ona filifilia ai ma tulai mai ia le fetalaiga ia Fuiono Tenina Crichton o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ina ua leai se faiga palota a lea itumalo e pei ona aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga i tulaga e pei ona luiina ai ia e le sui o le HRPP. Ia, o tulaga ia Samoa e, e lagona ai e la outou auauna le agaga o le faamalo ma le faafetai i lau tapuaiga. Ia. Ae matau mai Samoa ma e faapaseneina ia tulaga o faiga palota lenei na mavae atu. O se pasene ese le tulai mai ma le fuli o lagona ma finagalo o Samoa e latou te lagolagoina le faigamalo ua tulai mai, le faigamalo na totofi ma filifilia e Samoa ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota, le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le upu tautino lena a le ta polokalame. E matautia le liliu o tatou tagata i tulaga o le latou lagolagoina o le taitaiga a lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le uluai Palemia Tamaitai, le tausala o le tatou atunuu le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Praise, praise God. Ioe, i tulaga e pei ona i ai le faatofalaiga a lo tatou atunuu Samoa. I le taimi nei, i le matau atu i tulaga e pei ona i ai ia le tatou atunuu, ia, o lo o i ai lava itumalo, ia, ua tofa lelei. Ioe. O tulaga lava o talatalanoaga i le aso ananafi, ia, aua le faiga filifiliga. Ia, aemaise foi o tulaga o le a faapena ona oo mai ai nei sui fou i totonu ia, o Vaega Faaupufai o lo o faapea ona latou tava ai i lalo o fua e pei ona i ai le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae o si au faafesili Samoa e, o le a se finagalo o oe Samoa e? O le a sau maitau nonofo Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le Vaega Faaupufai latou te puipuia le aiatatau a tagata? Pe mata ea Samoa e ua le talafeagai ma ua, ta, ma ua alagatatau foi i le o lo o taitaia ia le HRPP le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, a, ua tatau ona faamavae. Faamavae i le tulaga e pei ona ia taitaia ai ia le Vaega Faaupufai sa faapena ona ave i ai ia le tatou faamuamua ma le lagolagosua i totonu o le 40 tausaga. Yeah. It's a time to him to step down. O aga ia faatemokalasi o faiga o faigamalo faapenei e pei ona tatou, tai pei lava o Niu Sila. Ioe. Mo le faafogafoga Samoa e, ia, luga lalo lenei vaitau o le Koviti. Ia, a o tala atu ananafi i lau faafogafoga tapuai, na faapena ona tautau ai foi ma sii lima. Ioe, o le tasi foi o tausala, se tamaitai sa faapena ona avea ia ma taitai o le Vaega Faaupufai a le National. Ioe. Ua ia tautino, tuu atu ia le faatuatuaga i totonu o le Vaega Faaupufai e fili i ai. Ioe, pe afai ua faaletonu lau taitaiga. Faapena foi la si o tatou atunuu i le talitonuga o le tatou polokalame. Ioe. Pau o le mea, e ao pea ona tatou tuu mumusu ma tuu alaga pea i ai o lo o i ai le faautautaga i le Vaega Faaupufai e latou te puipuia aiatatau a tagata. Aua le upu tautino Samoa e, ua oo mai le logo ia Papalii ma le ta polokalame, a, ua amata ona va le fogatia i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma o le upu tautino lena. Mafuaaga foi lea ua ala ai ona ou manatu Samoa e, e ao ona faaleo se lagona o Papalii i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, afai e moni lona alofa i le Vaega Faaupufai na o latou tuua ia i le maa salafalafa, ma avea ai ia ma Palemia i totonu o le 23 tausaga, i le taimi nei i le taitaiga, leai, ua ta le taimi e ao ona faamavae ai Tuilaepa mai le taitaiga o le HRPP. O le lagona lena o le ta polokalame. Ioe. Samoa e ma lau tapuaiga, ia, i lenei lava aso Toonai ma tulaga e pei ona i ai ia le ta polokalame, o i na ou manatu ai leaga e ao ona fai ia se tala a Papalii i lau tapuaiga Samoa, i tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga a le ta atunuu i le aso ananafi. Peitai ane, ia, o lea tatou te talia ia tulaga o le a i ai le aoaotetele, ia, ma le faamautuina o sui o itumalo e ono o Samoa e ma lau tapuaiga i le aso Gafua o lo o muamua nei. Ae aua ne i galo ia te oe Samoa lou atunuu pele. O le aso Gafua foi o le vaiaso o le a sau nei, o le a faapena ona tagofia ai e le Faamasinoga Maualuga a Samoa lana faaliliu saoina o tulaga e pei ona i ai le faapaseneina o tinā ma tamaitai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. O i ina lea e mafua ai le faamatalaga a la outou auauna. O lea ua 31, ae i ai lava le talitonuga o Papalii Samoa e, e 33 mautinoa sui o itumalo o le a tulai mai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, plus tasi. Ae o le a talia o le a tau lava ina ou, ioe, faailo le tulaga lena i lau tapuaiga i lenei teauliuga lua o le ta mafutaga, ae o le aoaotetele o mea uma, o le a maua i le aso Gafua o le vaiaso o muamua mai i lo outou soifua folau, ia ma le ola faatauvaa o Papae. Ioe. O le a faaiu le faamatalaga ma le ta polokalame Samoa e leaga e ao ona oo i ai se tautalaga ma se lagona o fio i vaa lenei. Ioe. O le aso lenei 27 11 o le tausaga nei 2000, ia, 21, ia, sa faapena ona faatumulia ai si o matou nuu, le afioaga o Safatoa i Lefaga. Ioe. Le nuu e pele ia Papalii lenei. Ia, le afioaga o lo o faapena ona afio ai le paia i le aiga faalagilagi i le afio o lau Afioga i le Tuala Tamanelagi, le uso ma le ailaoa ae tainane foi le mamalu ia te oe le Falesa Tuisavailuu ma lou nofo ituaiga. Mafua i sa, ona o le aso lenei sa faapena ona faataunuuina ai foi ia tulaga, ia, o nisi ua tofia, o suli ma feoi, o le aiga sa fio i vaa i totonu o le matou nuu sa faapena ona faataunuuina ai ia le faafotu o le vaaū i le suafa fio i vaa, ia, i totonu o si o matou aiga i Safatoa. Ioe. Matau atu le tulaga e pei ona i ai e momoli ai le agaga o le faafetai ma le faamalo i lea foi itu o lou aiga. Ioe. I sao o lou aiga sa fio i vaa i lea itu, ia aemaise foi o le toe ulutaia o si o matou aiga, le sao o le aiga sa Finau i lau fetalaiga i le laau na fausia, i lau fetalaiga Finau Ufiufi. Oe le tama matua o le tatou aiga, ia aemaise o itu paepae o le tatou aiga i tulaga e pei ona i ai lenei aso, ua faamalo faafetai. Ioe, faafetai, faafetai tele ona o tulaga, ia, ua filifili i ai ia suli ma feoi o lena foi itu o le tatou aiga, ina ia faapea ona tupu ma ola, aua ua tupu ma ola le tatou aiga sa fio i vaa, e le gata o le tausiga o le aiga, a o le nuu ma le itumalo, a ia faasilisili lava le galuega paia a le Atua. Ioe. Faafetai i tulaga e pei ona i ai ia nisi foi o suli o lou, o lou nei itu, ma lou nei foi taumafai atu i tulaga sa faapena ona outou ioe mai ai i tulaga sa taofia atu ai i latou, ia, ina ia aua ne i faataunuuina ni suafa fioivaa mo i latou i le taimi lenei. Ia, leaga o le upu Samoa e a le atunuu, o le ala i le pule, o le tautua. Ia, mea la lea lou aiga e sa fioivaa, i Safatoa, ia, i ona itu tetele ma ona itu taulagi, i suli ma feoi o le tatou aiga, faafetai, faafetai tele ina ua outou talia se tuumumusu atu a le sao o lenei foi itu o le tatou aiga, ia, i nisi sa faapena ona faananau i le suafa o le tatou aiga sa fio i vaa i totonu o Safata. Ae pei ona ou fai atu lou nuu e ma lou atunuu e lou aiga e, a, atonu e ta le tausaga fou ua tatala feoaiga. Ioe. Ia ona faataunuuina ai lea o fuafuaga fai, ia, i lenei foi itu, aemaise o suli o Liutoga, ia i tulaga lava aua le atinaeina o le tatou aiga sa Fiuvaa ma le tatou aiga sa Finau i totonu o le nuu e pele ia Papalii lenei. Faafetai, faafetai tele i le paia i aiga ma Tuisavailuu ma le nofo ituaiga, ia aemaise foi o le tatou itumalo. I lea itu ia te oe Gagaeogo, aemaise foi ia o le mamalu ia te oe le Faleaana. A, se faafetai. Maitauina lo outou au faatasi i lenei aso e molimauina ia le faafotu o le vaaulu o le suafa fiuivaa o lou aiga i totonu o Safaatoa i le laoa i Vatia. Ia aemaise foi o Malo Usu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faamalo, faafetai ua faatumulia. Ia, tulaga e pei ona i ai, ia, le faamoemoe i lenei aso. O le toe upu lenei a Fiuivaa, ia te outou uma nofo fou, sa faapena ona faatinoina ia le fuafuaga ua tasi i ai ia itu ia o lo tatou aiga, ua outou tulai mai, ia faapena ona maua la outou tofa. Ia, ia faamanuia le Atua ia te outou. O le matai ua vaeluaina i ai ia le suafa mamalu o le Atua pei la o le tusi. Aua lava le tausiga o aiga ma le Ekalesia paia a le Atua, aemaise le atunuu. Ioe. Ia tautuana ma outou. Ioe. Afai e pele ia Papalii, ia po o Fiuivaa lenei. Ioe. Ia le suafa Fiuivaa o le tatou aiga, ia pele foi ia te outou ma ia maua la outou tofa, maua le upu. Ioe. Ae o le upu masani, e ao lava ona fesili, muli mai ia mua mai. O faamanuiaga na a Papalii lenei Fiuivaa ma le polokalame faatamapaua ae le polago, ia, i le 67. 67 i latou, ia, sa faapena ona faapaleina, ia, e ala i le faafotu o le vaaulu o le suafa Fiuivaa i totonu o si ou aiga i Safatoa i lenei taeao. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ou te pati, pati. Ia. Ia, Samoa e lou atunuu pele. Pe lava ona ou fai atu o le ta polokalame lena i lenei aso ma lau tapuaiga si ou atunuu. Ioe. Upu masani lava a la outou auauna, ia, o lenei ua tatou i ai i le toe aso o le vaiaso sa lenei, le aso Toonai ia te au nei. Taeao aena, ia, o le a alafa'i foi le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ia, matalatala, ia malumalu paia aua le tapua'i ma le tatou taufai tatalo, faanonomanu i le Atua o Sapaota mo faamanuiaga fai i le soifua folau o lo tatou atunuu. A, ia i ai le agalelei o le Atua. Ioe. I la outou faafofogaaga ma le tatou faalogologo i Afioga Paia a le Atua o le a faapena ona fofogaina e le paia o le aiga Sa Levi, ia tau ia ina ia avea o se fatu lelei e paʻu i outou finagalo ma lou loto. Ioe. Ina ia faapea ona tumau ai pea ia lou soifua talitonu ma lou ola talitonu o lo o soifua le Atua o Samoa. Ioe. Faamanuia le Atua ma ia saga utupupuina e le Atua fofoga o Lana aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga, aua lava le upu folafola a le Atua. Faamanuia le Atua iā Samoa amata mai lava i mauga tetele seia oo i se aupito itiiti o le autinifu. Ola la outou auauna lenei Samoa e. O Papalii, Fioivaa Taula mo le lua, ia ma le ta polokalame faifaipea, Tamapoua ae le polago. Ioe. Ae ta feiloai i le Aso Gafua po o le Aso Lua o le vaiaso fou. O ua alofa na Samoa i lou atunuu pele. Aumaia oe Samoa lau pele. Ioe, e teu i le fatu o Papalii. God bless Samoa. Soifua ma ia manuia.